Cas nce nyuaj. No tas na. No tas na. Tag muag. Los tas no mas nyob tom ko cas na. Lawv coob, twb tuaj rau lawv saib ces neeg ho tsis coob mas los tas no. Sawv mas. Ua peb lawv vog xwb. Tsuag tsuag los tas no cas nyuam yaus no. Tag muag. Ces ceev mas twb tham tau ob leeg los ua ke no cas tseem tsis los thiab. Los yuav cas? Los ces ua li hais tseg xwb mas. Tus ntxhais thaum tsis nco qab qhov hais tseg os. Kuv ua cas ces koj ua ntawd xwb mas twb hais no ne. Los. Txog li saum no ces nyob zoo xwb mas tsa tes. Nyob zoo sawv daws na. Zoo siab peb tau sib ntsib na. Ua. Rhuav phu lug na. Rhuav phu cas? Rhuav phu tag. Luag muaj peb sab ko taw koj muaj sab ntawd, koj kom kuv tsa. Tsa ces yus paub tias yus tsa tsis laib yus kuj txhob tsa thiab hais lus xwb, luag muaj, luag tsis muaj ob sab peb txhais ko taw li yus luag kuj tsa luag na. Es koj hais tias kuv cas koj ntawd li. Kuv ua cas koj ua ntawd ho, koj kom kuv ntog li koj los? Koj cas kuv ntawd koj tsa tes kuv tsa tes mas ces kuv tsa kuv sab taw nrog. Koj nim muaj peb txhais ko taw cas na, ib tug pas ob txhais ko taw xwb ne. Tus pas ntawm no yeej cuag yam kuv tus sab ko taw na. Yus paub tias tej qho yus ua tsis tau yus txhob ua xwb mas, hais no xwb mas. Koj hu kuv tag muag tag. Ua ntawd xwb ces cas xwm thaj li os ntuj. Zoo siab peb tau sib ntsib yog, nej lub zos no mas nyob deb deb tas zog ces tuaj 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 ces cov kev lem lem ces lem li lem ces tuaj ces xiam hlwb tag li na. Ntshe tub tub xwb, tab sis npam hais kuv niag npe raws li xwb. Ua tiam sis txhaum koj thiab na. Txhaum mas kev nkhaus kuj kev nkhaus ces kev lem, ntshe tub. Es leej twg paub tias hais no ces tiam sis txhaum koj no na, kev no ces hais li cas yeej tau los mas, tsuas yus paub tias tsis yog yus no xwb mas. Es nkhaus kuj tias nkhaus ces lem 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 ces kuj tsis yog. Nej tias yog hais no tub qaug. Ntshe koj qaug ntshe lem qaug tab sis tub qaug. Txhaum kiag tag ntuj. Lem qaug kuj lem qaug, tub qaug tub qaug. Koj ua li ntawd mas yuam kev tag ntuj. Tsis paub hais lus txhob hais lus na. Tsis hais cas na, xav nrog tham ne. Tham kuj tham rau lawv, tham lus ua tsuag tsuag plhu ntog tseem teev. Ces los saum no mas tsum los tus zoo nraug tas los xwb, ces saum no mas twb dam tas los li. Kuv tib tug no yuav cas los cov zoo nraug. Ua ntawd, tham ntau cov xiam thaj rhuav plhu ces zoo nkauj xwb mas. Koj tso nkauj. Tso nkauj. Tso nkauj xwb. Tso nkauj tias tsis hlub tsis khe. Tias tsis hlub koj na. Es lawv tsis hlub yus ces yus kuj tsis khe thiab nyob na. Yus mus khe lawv ua ces tsis khe lawv, lawv tsis khe yus thiab ne. Tsis khe kuj kav liam mus. Koj tham mloog twj ywm seb nkauj nraug thaum twg tsam koj tsis paub nkauj. Coob kawg tus. Coob thiaj li no, koj ntshai no. Ntshai mas, li tus tus mas. Hais kwv txhiaj mas. Ntawm no puas muaj chaw tso zis ne? Koj tsis tau hais txog na, ib chim mus hauv koj yuav hais kuv koj mam hais mas. Ib pliag kuv zis los saum no koj lav. Tsis yog thiab. Twb tham tag saib tsis hnov. Tso txog tsis hlub tsis khe. Peb twb txhob ntag tim tsev na, cas ho hu tso nej yog. Kuv tsis paub, no mo koj nrog tus ntawd tham, kuv tsis tau tham. Sawv daws li yog, cov toj VIP, cov toj VIP no ib tsis tau muaj neeg zaum thiab, sawv daws zaum thiab na. Cas ntev laj tus. Tsoom ua tsuag tsuag mas ces sawv tus tus no sib tshee na. Yog li ntawd ces kuv thiab koj tso tau zis li yom. Kuv tsis teb koj txhob hais. Ib qho tsis kho hais ces kho hais na, koj tag muag koj tsis paub ntawd na. Coob kawg. Tshav kub kub a, wb nqis twg yom? Kuv tsis tau hu koj ua nqis na. Cas lawv cov nkauj ntev dua thiab ne yog? Nyob lub folder wb ob leeg, lub npe wb ob leeg. Sau tau hauv lub folder tias wb ob leeg no. Twb tham tas tsis paub wb lub npe thiab ne. Koj tsis ntev lub npe. Ua cas lawv ua tias wb loj, tsis qab pom thiab. Yog na. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Ua neeg coob kawg koj los ne, txooj ces qheb kawg koj los ntau. Tsa ke na. Twb tsis tau ib yam dab tsi, tsuas yog rau koj dag ua si. Lus mus koj los tsis muaj nqis, lus mus ntxiv los tsis txog twg. Koj siab ntsws yog tooj yog hlau, lus koj ntau ces mob siab tuag. Hnub no kuv tsis yog tus qub, koj tsis hlub kuv tsis kev khev, tso koj tseg kuv mam ntshe dua. Zoo tau tsuas yog txhawb dab tsi. Hnub no koj tso kuv los cia, kuv mam puag tus siab koj ntsia. Neeg muaj nyiaj yuav txhawb dab tsi, ua neeg ntsis xwb yeej tsis tuag. Ib txhia koj tsis kuv los qhev, koj tsis kuv zoo li tib dev, kuv lub le tau koj tshaib ntsis, ces koj paub koj tshuav kuv nqis. Cov pheej los ntxov cov qab tau los lub monitor no nrov thiab, monitor tsis nrov li. Tso ua ke na. Ua neeg coob kawg koj los ntev, txooj ces qheb kawg koj los ntau, twb tsis tau ib yam dab tsi, tsuas yog tau koj dag ua si. Lus mus koj los tsis muaj nqis, lus mus ntxiv los tsis txog twg. Koj siab ntsws yog tooj yog hlau, lus koj ntau ces mob siab tuag. Hnub no kuv tsis yog tus qub, koj tsis hlub kuv tsis kev khev, tso koj tseg kuv mam ntshe dua. Zoo tau tsuas yog txhawb dab tsi. Hnub no koj tso kuv los cia, kuv mam puag tus siab koj ntsia. Neeg muaj nyiaj yuav txhawb dab tsi, ua me ntsis xwb yeej tsis tuag. Ib txhia koj tsis kuv los qhev, koj tsis kuv zoo li tib dev, kuv lub le tau koj tshaib ntsis, ces koj paub koj tshuav kuv nqis. Yog mas. Koj niam puas them ob txhais fawm no tej koj niam tsib nqis rau koj na. Cov no yog tub yug ces, yog ua rau hom cov tsis yug ces ua hom, thim ua hom. Txhob hais lus ua thaj xaus mas. Tso heev luaj ne. Mas tso cas tus tib ce tod xwb, sib tag sib tag cas ib txhia tso lub le ne. Ua cas ne yam? Ua tus pw muab tsi. Cas thaum hu nkauj lub monitor tsis nrov ne. Ntuj, nrov, nrov tsis nrov. Paub a, koj noog nws tod mas. Ua tub, pom tsis txhob tes, pom tsis txhob kuv tes a. Muab kuv nqa yom. Koj nqa cov nyiaj rau kuv tuav. Kav liam no mas. Koj nqa kuv cov paj xwb os. Paub lawm no. Ua rau nej cov dej tshiab ne yom. Cov no dej nyiaj. Dej siab no, dej siab tiag. Xav hais li. Xav hais kuj nyob twj ywm. Koj mam hais rau koj tus xib hwb tas seb koj hu txoj nkauj tsi. Tom qab tso sawv daws hu tias, noj mov caum zog yom. Leej twg noj mov caum zog qab tshaj plaws ces qhia lawm.